Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script, this video, you are going to still continue study about words used instead of very 6, words used instead of very 6 คำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าลายอกคำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าลายอก Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can, and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and practice the lesson. Let's go. First, very happy equals ecstatic. Very happy equals ecstatic. มีความสุขหลาย มีความสุขหลาย Next, very large equal huge. Very large equal huge. ขนาดใหญ่หลาย ขนาดใหญ่หลาย Next, very little equal tiny. Very little equal tiny. น้อยหลาย น้อยหลาย Next, very powerful equal comparing. Very powerful equal comparing. มีอำนาจหลาย มีอำนาจหลาย Next, very risky equal perilous. Very risky equal perilous. มีความเสี่ยงหลาย มีความเสี่ยงหลาย Next, very short equal brief. Very short equal brief. สั้นหลาย ย่อหลาย สั้นหลาย ย่อหลาย Next, very worried equal distressed. Very worried equal distressed. เป็นห่วงหลาย เป็นห่วงหลาย Next, very upset equal distraught. Very upset equal distraught. อารมณ์เสียหลาย อารมณ์เสียหลาย Next, very glad equal overjoyed. Very glad equal overjoyed. ดีใจหลาย ดีใจหลาย Next, very cute equal adorable. Very cute equal adorable. น่าฮักหลาย น่าฮักหลาย Next, very colorful equal vibrant. Very colorful equal vibrant. มีสีสันหลาย มีสีสันหลาย Next, very shy equal timid. Very shy equal timid. ที่อายหลาย ที่อายหลาย Next, very skinny equal skeletal. Very skinny equal skeletal. จอยหลาย จอยหลาย This video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have subscribe, follow all of my videos to encourage me create the new lesson, the new video for you. Many thanks again.